Ha, budoh kato kain saro baju lelong, sai buleh. Seruar betelo kasut kulit, sai tak apo, dio tak nok pilih perekat dok dio kok. Yo, ha ni royak kato Datuk Bene kito ni ngah buat make tu dio kok deh. Balik dio tu buleh tokse, tak dok mimpi male, tak dok mikir langsung diwe. Nah, tapi tak dok aroh muko anok tiri, anok tiri dok doh. Nah, anok sendiri, anok tiri make dok doh lah. Adik kakok dio weh, hari ning ni ambo mari di tepak โฆษก ataupun ore duk bekecek. โฆษก ni gapo adik kakok weh, ore panggil kato bekecek di tepak puluk adik kakok dio weh. Sebuk kato pok ya kito gak Allah musuh sapa ko tepak kato pindo adik kakok dio weh. Di kawase tigo wilayah selate ni hango sapa ko Setung segoro dio gi belako. Kito nok mari tengok adik kakok dio weh, caro gayo ore bekecek di tepak puluk, tok kiro puluk masjid, puluk kenduri menikoh ko, puluk bejawi ko, ado perbezae lagu mano. Pah tu kito nok gi tengok lila dio bekecek lagu mano adik kakok dio weh. Hari ni kito buleh ikuti bersamo dengan Abe Ya โฆษก. Kalu adik kakok nok menego ike, nok jua ike ataupun nok beli ike, wak make, wak bek woh gapo dio ko, cubo senggoh di keda Mama SG Sungai Golok, ado duo cawenge adik kakok. Samo ado cawenge di สะพานปลา Petaning dan jugo cawenge di Nak Pagi Sungai Golok. Di sini dio jua ike ado dengan hargo tolok dan jugo hargo locek, jua hata gi pah ko negaro Malaysia. Ataupun adik kakok nok beli wak gi menego bejajo atah kereto ko, cubo kito tanyo maklumat di keda Mama SG Sungai Golok. Ha, dio beya ni dio tak dok kato belajar, tak dok kato gapo dok, yo mari dengan sendiri. Yo mari dengan อารมณ์, budoh kato kito tengok doh, yo budoh kato mari doh ni jadi beraso kato buleh kato. Oh, yo kato, belajar di ore tu, belajar di ore ning. Tapi ado gak lah. Hok demo ambik isi-isi, hok kato napok buleh kito wak guno tu, ambik ingat taruh. Hati guno ngan kito. Tapi nok kato buke kato belajar untuk jadi โฆษก, buke. Tadi mari tapi beya ni duk dengan เครื่องเสียง ni ตั้งแต่อายุ umur ni ngaji ko doh 43. Oh, tu. Jadi ใจรัก. Ko duk 43 tu mulo doh. 43 tu duk mulo doh. Jadi kiro mudoh-mudoh kok jame tu minat pikat. Minat pikat. Anok atau belajar ke? Dok. Dio teko duo tigo empat kali tah tulah tu belana. Hok tak dok dio buleh bekecek langsung tu pun belamuk dio kok weh. Sabit kato ni walaupun teko tak menego. Bekecek tak bekecek, sale tak sale, betutu tak betutu pun deh. Hok demo sapa mari doh. Sipe kereto demo siap tok, oto demo sudoh doh. Tegak lebih tok bakat berajok masuk di dale dio kok deh. Yo, supo sak ning ni ambo duk tengok beya ni, tekoh duk kecek ni. Buleh royak kato ore masuk tu kena anak buoh kereto. Banyok ke, banyok ke. Sebenarnyo kito keno perhati. Kito keno perhati, buke kato sekadar demo mari doh tu, kito adik kakok mari, waris mari. Buke sajo doh. Tengok sak ni. Kito ni kito kato, kito kena doh ni kato kena ore tuo tu buke kena Cino dok. Kena ni, kena dengan namo, kena dengan ตำแหน่ง, kena dengan tepak. Tapi semuo mari buke kena semuo. Kena ni kena melalui demo ata surat mari kato demo ning namo kato ko, ko guano? Demo mari misalnyo kito mulo-mulo jupo, kito mulo-mulo jupo, tetemu. Yo kato tu tok mene situ tu namo gak namo sekie-sekie. Kito pun perhati tengok. Namo, kito ingat namo, perhati tengok rupo, lepah tu kito ingat atah gapo mano. Nulih duo kali, tigo kali kito cek doh. Tu dio. Tapi yo duk di atah kito perhati. Ni tok mene kito cabe pak weh, weh kito cabe pak penyalimo. Yo, terimo kasih. Doh. Ha, napok doh. Ha, apo ni dio farang tak farang, kabu tak kabu, tak dok doh. Yo. Ha, ni tok ngadi, ni tok ngadi. Nah. Ha, yo, yo, terimo kasih doh. Ha, ni pun make nasi dak lagi tok mene ni. Ha, detik nak rau tu belako itu ore nasi tu mulo tobo sapu belako doh, okey. Yo beya ni kelebihe sikitnyo pado demonyo. Demo mari doh sebuk keno. Misalnyo kito tahu ni tok mene weh, misalnyo tok keno namo Abdullah. Ha, tok mene loh, kapung ning. Beya ni ore lek ปล้องหอย. ปล้องหอย, yo. Pah tu lo ni gi kecek rato-rato ko kecek sekadar duduk di kawase อำเภอ gapo sajo ko lagu mano? Yo, beya ni, nah, kalu balik Naro ni, kalu balik ni ni, Taba. Gi jugo. Gi Taba ni hok nak, hok tu kudo, belomo kudo. Oh. Belomo kudo. Beya ni belako belomo kudo, belomo perahu, petewah bola, budok main kila, tapi lo ni sekat tuo ni, rak bagi tengoh hari yo, male tu tokse doh tak. Oh, tu dio. Dulu ni 3 hari 3 male berjago male tengoh hari jemo panah. Male lagi. Ha? Tapi lo ni sekat tuo ni tokse doh tak rak ah. Jadi kiro mudoh-mudoh kok beya ni gi belako lah. Gi belako. Oh, sebeloh naik, sebeloh jatuh, sebeloh ulu gapo gi belako. วันที่ 2 ni, วันที่ 2 เดือนหน้า ni. Keno gi di Setu. Oh. Setu biaso gi doh, demo belomo kudo ni di แหลมส้น. Oh. แหลมส้น Setu gi doh hok ni ni, demo ฉลอง tok mene. Kecek bahaso Sie? Sie dek nu Sie. Oh, kecek Sie. Gogai, gogai gitu. Pah ni beya ni. Yo meme di antaro bahaso moh beya. Bahaso lek gapo ni, yo bahaso nok gi kok ni. Ha, bahaso ke darat-darat lah. Pah dah kito gi kok nu ni bahaso dah loghat lain. Be yo kecek loghat bahaso tepak te yo. Be yo kecek bek anu, be yo kecek bek tu. Ha, tu. Kalu pajo ke pajo? Ha, bajo, bajo, tembok, tembok, batah, batah. Abih kalu gi kok nu, kok Salamai. Ha, kok Taba. Ha, ore kato batah, ado mano tok panggil batah, ado mano panggil tembok. Tapi batah, be yo kecek batah. Tapi yo demo pun pehe, tapi nok royak tu. Lo, be yo kecek bek anu tu, gi mano-mano kecek bek tu. Oh. Jadi lek nu pun demo pehe jugo. Ha, pehe, pehe, tapi kato loghat kecek tok supo. Yo balek Taba, yo hile. Balek Beya, balek Bukit Buto, Bukit Koyo, yo darat. Tu dio deh. Apo tu selamat jale deh, Ayuk. Dah selamat jale deh. Dah. Mano lagi Ayuk tadi napok rama. Yo, yo, selamat jale Ayuk. Dah, selamat jale lagi deh. Nah, tadi dari rombonge dengan Ayuk kito bagi denge selamat, mitok telipon denge selamat jale lah deh. Lain kali lagi tiko semula lah. Dah. Kalu sebeloh balek Ayuk tu ado denge kijo guno. Belum pado kito nok kecek ni, kito keno buat persiape gapo? Biasonyo kito persiape ambik komo tue pulok itu, tak ado persiape gapo. Komo tue pulok misalnyo kito, misalnyo hari ni pulok Tok Mene deh. Kito ambik namo hok panggil rumoh. Namo berapo tok supo, kade-kade ore tok kena. Namo rumoh Tok Mene Nang ni, Tok Mene Sucak. Tok Mene Nang Poyok ni ore panggil po. Namo tu ha panggil Tok Mene Nang. Ha, tak apo panggil Tok Mene Nang ataupun Tok Mene Sucak. Lepah tu ore tino dio tu ore panggil po. Ado mato ore tino dio ore panggil kacik. Tu yo tak ado ambik dale kebun apo surah yo pi pulok tu. Biaso dah, tapi kito nok sebut tu ore kade-kade ore kapung tok tahu ado jugo. Ha, Tok Mene tu namo. Kito nok jadi kosok rung baru ni biasonyo, biaso tu kito nok kecek ni kito keno jago. Jago, mulo kato kito jange kecek kato, turut setai kito nok kecek. Kito nok kecek, nok kato gapo, nok rama sangat pun tok leh. Nok senyak sangat pun tok leh. Wi pade-pade, lepah tu สถานการณ์ tepak te rumoh demo. Kito keno tahu kalu tepak te rumoh demo, tepak te lagu mano. Kade-kade tu, tepak-tepak tu kade-kade ado hok lapeh rural sikit pun ado. Kito keno wi de situ, kito jange melampaui situ. Kalu kito tok menero demo tu jadi, kito tu jadi nge demo jadi beraso, demo tu beraso geduh sikit. Ha, kito pun semulo ni mesti ibadoh hari, tok leh ambik yo tu. Ha, tu dio. Jadi situ lah deh. Ha, kito keno jago tepak te, lepah tu keno jago tue pulok. Maknonyo kito kecek, tak ado payoh mano kito kecek ni. Nen tue keduri, tue pulok tu yo kito nen sangat. Cuma hok lain tu, ha, hok lain tu ส่วนประกอบ. ส่วนประกอบ. Nen tue pulok, tue keduri. Kerano dio ambik kito mari, kito ni ตัวแทน dio. Kito ni ตัวแทน dio. Dio tak ade nok tegur ore, tak ade nok kecek, kito ke jugo tegur. Lepah tu selagi tujue tu nok wi kena ore, tu keno, hok tu bena-bena kerano tue pulok kade-kade nge rama. Kade-kade tok tahu tok pio doh. Kau duk sebut pulok Tok Mene ni deh. Kalu tok sebut tok, ni Tok Mene tu mari weh. Kade-kade Tok Mene samo tak jabak saleh, kalu tak jabak saleh, jabak saleh lah. Tapi tok cek nge gaduh-gaduh, yo tok mari. Sampai kato mari tadi denge selamat, mitok telipon denge selamat jale deh kak ha. Biar pulih-pulih seperti adat sedio kalo jame dulu, mari denge selamat, mitok telipon denge selamat jale deh kak deh. Tak keno mengeno di atah make minum. Tak keno mengeno di atah tutur kato. Sampai kato balek Tok Mene tadi kak, buleh kato banyok-banyok nok mitok apung, berapo maaf juto maaf denge anok buoh kito semuo. Dah.